Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 12 tarík Ogost 2025, mongolbaror hóbor, ARC News hóboror surkí. 11 tarík Ogost 2025-or hálotor máze Mog bagir hóboror mojlisor máze Mog bagir hotá hoiya zimmadar Kaintugar torfóttun hoiyé dé hotá loiyóre onorár muúntun házir ówa giyé. Hóboror tofsil. Ogostor 11 taríkor hálotor máze 10-12-or hóboror mojlisor máze Mog bagir hotá hoiya zimmadar Kaintugar torfóttun elan gorí aiccé dé Arkan raijjor máze militariye bút gorí nofaribó en hoiyóre Mog bagir dui lombor zimmadar Kaintugar torfóttun hóboror mojlisor máze elan gorí aiccé dé yó asé. Ar bút gorédde óile yó Mog bagiye bút goittó Arkanor máze nodibó en hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yíanoddú ezazot magilé yó ezazot diya nozaibó en hoiyóre yó Mog bagir dui lombor zimmadar Kaintugar torfóttun hóboror mojlisor máze elan gorí aiccé dé yó asé. Militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun 2025-2026-or bútore elekcon bút gorí zaibó hoiyé dé yíanolla buliyóre Arkanot bút goríbolla ezazot diya nozaibó en hoiyóre Mog bagir dui lombor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Aró elan gorí aiccé dé Arkanor raijjor máze Mog bagi loiyóre militari kaunsil loiyóre larái ókkol becá-becí óiye dé thaimor máze 900-or uore Arkanor decítta maincóre mari félaiyé, 1900-or uore decítta ókkolóre gáil goijjé en hoiyóre yó Mog bagir hotá hoiya zimmadar Kaintugar torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Militariye Mog bagi loiyóre hámla goijjé dé íbar máze decíttar becá-becí górbari yó lustan goijjé, dórmogór ókkoló lustan goijjé en hoiyóre yó Mog bagir hotá hoiya zimmadaror torfóttun 10-12-or hóboror mojlisor máze elan gorí aiccé dé yó asé. Aró elan gorí aiccé dé Arkan raijjo hóde yíanoré Mog bagiye kobza goríyoré Arkanoré cánti banaibólla buliyóre kucíc gorí aiyér dé en hoiyóre Mog bagir hotá hoiya zimmadar Kaintugar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú 90%-or uore Arkan raijjoré Mogor torfóttun kobza goijjé, Arkanoré cánti banaibólla buliyóre hár thaimor máze Mog bagiye kucíc gorí zar en hoiyóre Mog bagir hotá hoiyar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú háñtorwán cóoror máze 14wán foijjonto cóororé Mog bagiye kobza gorí loiyé. Ehónor thaimor máze zodi militariye zendilla goríbou goróggoi yíanoré kubul gorá nozaibó en hoiyóre elan gorí aiccé dé yó asé. Aró elan gorí aiyér dé Arkanor Butidong cóoror Hoiyañsirir máze 600-or uore Rohingya musolman ókkolóre Mog bagir torfóttun maijjé hoódde yían noó, iín Rohingyar mora lacór háñddi noó, iín beggúlun militari ókkolór mora lacór háñddi en hoiyóre Mog bagir hotá hoiya zimmadar Kaintugar torfóttun Tadhaza Chenlimbor máze 11 tarík Ogost 2025-or hálotor máze elan gorí aiccé dé yó asé. Ze hálotor máze Mog bagi loiyóre militari loiyóre Butidong cóoror máze larái ódde thaimor máze militari ókkolóre gíriyoré 3 din foijjonto larái goijjé dé thaimor máze 200 foijjonto militari ókkolóre Mog bagiye mari félaiyé dé íinor háñddi ókkol forat asé dé en hoi elan gorí aiccé dé yíanoddú kissú mora lac ókkolóre gañçai félaiyé ar kissú ókkol gañçai nofaré dé en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú endilla militari ókkolór thikka ókkol, zuta ókkol mora lacór uore asé dé yían dahá zar hoiyóre yó Mog bagir hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Arkan raijjo Butidong cóoror Hoiyañsirir máze Mog bagiye honó Rohingya musolman ókkolóre nomaré en hoiyóre elan gorí aiyér dé yíanoddú laráir age 993 zon foijjonto manúic ókkol Hoiyañsirir máze tákito, larái ói baade 700-or uore manúic ókkol ehónor thaimor máze Hoiyañsirit táker ar bakigín Bangladec, Yengu, Malaysia giyói en hoiyóre fara zimmadar ókkolór torfóttun Mog bagir hañsé elan goijjé hoiyóre yó Mog bagir hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan gorí aiyér dé yó asé. 600-or uore Rohingya musolman ókkolóre Mog bagir torfóttun mariyóre ehónor thaimor máze dec duniyar muúntun íin beggúlun militari mora lacór háñddi en hoiyóre elan gorí ailé yó Al Jazeera Newsor torfóttun 11 tarík Ogost 2000 2025or hálotor máze elan goijjé dé mozin, ín beggún Mog bagir torfóttun maijjé dé yíanor sobut fottor faa giyé en hoiyóre duniyar bodda midiyar tim Al Jazirar torfóttun 11 tarikor din elan gorí aiccé dé yó asé. Cót cót Rohingya ókkolore Arkanor zobinor uore mari félai baade honó thaimor máze no mare en hoiyóre Mog bagir torfóttun inkar goillé no óibo. Kemor máze foóñiccé dé endilla hoiya sirin maincé sobut fottor dec duniyar hañsé di zadde yíanoré yó kemor Rohingyar hórkoti goiyé elan goríyoré aiccé. Arkan Rohingya National Council, ARNC torfóttun elan goijjíl dé hotáre yó Mog bagir torfóttun inkar gorí di aiccé dé yó asé. Arkan becá-becí zoruri hóbor óiye dé, Arkanor Mondur uttore asé dé Paweng cóngor hañsé hañsé Ogostor 10 tarikor hálotor binnar thaimor máze military torfóttun jet fighter diyan loiyóre hámla gorí aiccé dé íbar máze Mog bagir gáñthi ókkolor máze hámla goijjé dé íbar máze Mog bagir 30 zonor uore moot óiyoré 70 zonor uore gáil óiye dé yíanoré yó Mondu elahattún elan gorí aiyér dé yíanottú totor hári tuaibólla giyé dé endilla decítta fañs zonoró moot óiye dé yíanoré yó Mondu Daily News hóboror máze lekí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor máze Mondu dó Butidongor kissú zagar máze Mog bagiye táke dé éçe military torfóttun jet plane loiyóre bum ókkol maredde yíanor máze Mog bagi ókkolor moot ódde yíanoré yó Arkanottún report ókkol di aiyér dé yíanottú decítta baki asé dé itará yó becá-becí dhorot asé dé yíanoré yó Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Mog bagi ókkolore Arkanor máze tíyaito no dibó en hoiyóre military zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun 31 tarik Julai 2025or hálotor máze Naypyidawr máze dó Mandalay Daingot miting goijjíl dé thaimor máze elan gorí aiccíl dé yó asé. Ehónor thaimor máze Butidongor kissú Mog bagir gáñthit dó Mondut Mog bagir themma ókkolor máze hámla ókkol gorédde íbar máze Mog bagi ókkolor becá mootor mora lac ínoré no dahár hoiyóre yó kissú hóbor ókkolottúno lekí aiyér dé yó asé. Ar dhákor torfóttun Arkanor Yatirong cóorot asé dé Farakkanor hañsé hañsé military torfóttun Ogostor 9 tarikor hálotor máze jet plane loiyóre hámla goijjé dé yíanoré yó decítta ókkole becá perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor máze military torfóttun Arkan raijjor cóor ókkolor máze hámla ókkol gorí aiyér dé íbar máze becá-becí decíttar lustan ódde, dórmogór górbari lustan ódde decítta ókkole elan gorí aiyér dé yó asé. Julair 31 tarik lóti tíyore hámla ókkol gorí military aiyér dé íbar máze becá-becí cóor ókkolore military torfóttun kobza gorí loi faijjé hoiyóre elan gorí aiyér dé yíanottú 90 dinor bútore military ye cóor giyé dé ínoré beggún kobza gorí zaibo hoiyóre yó military torfóttuno elan gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Nirinzara, Mondu Daily News, Arkan Bay News Report. ARC News ore soiya, funoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.